press conference o tei bisa ma phai kha. Haino hai tini Joint Action Rehabilitation Committee, JARC, Joint Action Committee, JAC, tini pre-98, post-98 ni wngwi, haino hai tini chwng media ni bwskango ma phai kha. Hwnkhe tini o press conference o manjak phaikha chini JAC ni president, borok gwnang chini Uttom Reang, JARC ni chini working president Pasaram Tripura alias Thomas, erpore chini oro phai manjakha assistant secretary JARC ni Narayan Debbarma, tei chini joto leaders akon rok. Tei tini bishes khe chwng media bwskang ma phai mankha no. Chwng bodol kainwi salsa o chwng silai twi choba khlainai. Tipra hani bagwi, Tipra hani bagwi choba khlainai rok. Normal life o phaimani pore o chwng kuno package ba central government ba state government ni saklaijak kuno package rok mayani karon o. Chini abo 24 tarik June 2026 budbar o indefinite period chini National Highway ebong railway track chini abo movement agitation tongmani. O bisingo chwng SPS bai meeting wngkha, SPS bai meeting wngmani pore o 23 tarik June 2026 salini Dambazar o high level chini Additional Secretary to Director Tribal Welfare ni chair o Gurkha Bosti ni conference hall o kaisa chwngno meeting conduct khaijakha. Oro chwng bodol kainwi ni satjon representative chwng thangkha. Thangya kwnwi chini nine point charter of demand no chwng point to point chwng discuss khaikha. Discuss khaimani pore chwng oro ni tei chini jeta saklaijak Hathai Kotor Chandra Sadhu Para ba chini Athuk Kwthang Bhrigu kami o railway track ebong chini National Highway je lahar oro kasoma thaiye chwng thangkha. Sara Tripura rajyo ni chini bodol kainwi Motha, JAC ebong JRC ni jotono phaijak, bwrwi cherai rok phaijak. Khe chwng oro horo ba chwng discussion rok bai fulfill chwng khai maliya phano. Chwng ai siri siri chwng onek kisu kok salaikha. Hwnkhe o je 23 tarik June o je official level o kaisa meeting mani minute chini oro horni 11:30 tamphuru chwngno special branch SPSB ni madhyome chini WhatsApp o forward khlaikha. Oro kintu network available wngyani bagwi chwng o somoyo naimaya, tobe phwrwng ai sisi chwng naikha, chini bising salaikha. Tabuk tini press conference o chwng o media bwskang ma phaimani khe mohai je chini abo indefinite period movement work abo tongmani kisisa jorani bisingo tamni bagwi withdraw wng thangkha. Abo se main tabuk issue, obono clear khainani bagwi se tini haino hai chwng media takhurokni bwskango chwng ma phaikha. O jorao phungai authority ni boni telephone message chini oro phaikha. O chini nine point charter of demand obo chwng submit khlaikha. Chwng 17 tarik June 2026 o chini Tripura rajyoni CM borom gwnang Professor Doctor Manik Saha ni oro kaisa chwng ultimatum ba chorom potro rimani, obono bo nugwi bo officer rokno order khaikha, borok bai dakti dakti no meeting conduct khainani. Kintu officer rok today is tomorrow khai chwngno 11 hour o kaisa borok Gurkha Bosti o chwngno meeting conduct khaikha. Meeting conduct o chwng discussion khaikha ebong borok chwngno sakha, nokni point jotono government agree, no tabukno nokni abo agitation withdraw khainani. Chwng sakha oro chwng seven representative phaima bai chwng tabuk withdraw kokno samaya, karon hachal hachalni joto chini leaders ebong jara deprived detainees rok borok phaijak, bwrwi cherai rok phaijak, borok bai salaiya kwnwi chwng tabuk chwng obo chini movement no chwng withdraw khaikha. Hinwi chwng oro spot o thangkha. Spot o thangmani pore phung ai siri siri 24 tarikh o chwng 4ta khaino chini je sajak hai rijak lahar kasomung chwng abo chengwi prai oro 7:30 porjonto chwng lahar o tongkha, railway o tongkha. Kintu o jora o haino hai CM bo intervention khaio hinwi bo sak baithang sai phano bini high level ni officer chwngno telephone khai horkha, nokni abo CM bo serious khe najak, tabukno abo withdraw khaidi, ebong next few days ni bising bai one week ni bisingo Tribal Welfare Minister borom gwnang Bikash Debbarma bai kaisa haino hai all line department bai bini secretary no meeting conduct khainai hinwi borok chwngno assurance rikha, ebong borom gwnang chini Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma bo ano char panch bar telephone khai horkha, SP SB bo telephone khaikha, tai chini additional secretary rok borok telephone khaikha je nongni abo matter serious, bo matter najak, nong tabuk withdraw khai mano. Hwnkhe tabuk oro sana kwlaio, chwng to age bo sai tongo, jodi se chini abo nine point charter of demand no jodi CM ni intervention ni bisingtwi jodi government abo je serious nanai wngkha de, any how, any time o chwng chini agitation movement chwng withdraw khlai nanai hinwi chwng sakha. Abo bisingo abo chini minor jeta point to point jeta discuss khaijakmani, abo chini minor, oro minor o fresh kheno sajagwi tongo, o matter serious kheno borok nawi tongo, aboni bagwi chini bisingo chwng bodol kainwi salaimani bisingtwi chini abo indefinite period jeta road ebong railway track abo chini movement agitation tongmano chwng joto bai salaiya kanwi thanglai sonani bagwi, bishesh khe tabuk NET, NEET ni students rok borok thanglai sokhlaiya nango, jara day labour tangwi chanai ba employees, hwnkhe nini ambulance ni jeta patients rok borok thanglai sonano uansukya kanwi no high authority ni chini assurance manmani ulono chwng abo chini indefinite period road movement no chwng withdraw khaina kha. Hwnkhe tabuk jaga jaga nukjai tongkha, chwngno bibhinno bhabe reaction khlai tongkha, jeta borok oro police rok bole kuno ekta lathi charge khainani ba tear gas saroknani kiba twi kutung jol kama sarokna bagwi se kirijagwi borok lahar withdraw khaima paikha, onek kisu borokni comments ebong interaction chwng nukha na. Actually oro kuno lathi charge ni pressure chini oro kwrwi, kuno police bo chwngno pressure khlaiya, chini bo cooperate borok khlaikha, time motwi no chini bo salaimani bisingtwi chini bo movement chwng withdraw khlaimani, obono srai srai khe nai tongnai chini lukurok, joto chini returnees rokno srai srai khlainani hinwi no tini haino hai media ni bisingtwi joto nai tongnai takhukrokni bukhukrokni bwskango fresh khlainani bagwino chwng tini ma phai. Next, kaisa Tribe Welfare Department ni minister ni chair o kaisa high authority ni jeta line department ni tei kaisa meeting wngnai. O meeting ni ulo o chwng obono koinai Tripura haste ni borom gwnang CM, boni interaction nango. Bo bai chwngno chief secretary level kaisa meeting ma khlainai. Tamoni kamo chini returnees ni matter phano home department ni oro related tongo, case ni matter tongo, nok huk maya ni matter tongo, I card surrender khlaimani pore tabuk phano maya. Jara kisu borok I card mankha, obo I card police bai phan singkhe segwi najakkha, Assam Rifle army rok bai segwi najakkha, baksa borokni kwmakha, khamkha, omtwi rok haino hai duplicate I card returnees porichoi manna bagwi abo issue khainani abo twi rok matters tongmani karonwi, home ni related tongma karono borom gwnang chini CM bini yagono home department tongo, bo bai chwng kaisa meeting wngkha hwnkhe no sobse chini bagwi fresh wngwi thanai. Tabuk jodi date manya kho? Tabuk porjonto date manya kho, chwng tini bo secretary o thangwi phaikha. Chini borom gwnang chini Tribe Welfare Minister, bono chwng sakha, urgent chwng bai meeting tai kaisa conduct khainani, ebong borom gwnang CM bai phano chini abono solution khainani nine point charter of demands no full fledged complete khlaina bagwi chwng abo kobok kha. Asa khaio, nini July ni sapta kaisa ni bisingo chini Tribe Welfare Department bai minister bai chini meeting wngnai. O jorao no chwng koboknai chini CM ni boni chair o chief secretary level o joto secretary tongmani, home wngthong, ARDD wngthong, joto line department ni revenue wngthong, ba nini forest ni wngthong, borok bai chwngno meeting khlainani ebong immediate o chini nine point charter of demand jeta tongnaino dakti dakti chwngno full fledged khlainai.